Ni sa bula vinaka tale na sema tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu. Ni sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live, na Viti FM YouTube channel. Vinaka vakalevu tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio. Vinaka mai. Ka vakayagataka tiko na frequency qo na Viti FM 92.2 FM. Right. Mai na loma ni yasana vakauraga o Ra. Right. Ra na yadra, na loma ni yasana vakaturaga o Ra na Viti FM 92.6 FM. Dou bula. 92 FM, ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na loma ni yasana vakaturaga o Serua. Right. Ka digitaka tiko na frequency qo na 92.4 FM. Mai Labasa, ma gade voli kina dua na cauravou, dua na cauravou a dau sisi tu, a vasu e. Io. A qai tobo na tokalulu. Oi. E sega ni kilai se o cei e tokalulu qo, eratou kaila ga na marama, eratou sisili toka. Io. Tokalulu i vei? E tokalulu i Valesili. Sa. E vaka e vairoiro. Oti ya na gauna sa lako kina sa qai vaka e levu i Vanua Levu. Dou vanua dou lako kina, i Vanua Levu, dou cakava na cakacaka. Oti ya sa qai tiko me kilai se o cei. Na gauna sa lai laurai kina vaka, u! O ka qai cavuti sara na yacana. Vinei. O kila vakacava ni o Vinei? Qai tukuni gona ni coba tu na nona matalelu. Ni dua ga i ke vakamatalilu vaya. Io, dua ga i ke vakamatalilu, draudrau vaka qo ko ni tu, niu raica tiko vaka vakasamataka sara tu ga na cauravou ya. Io. Au vaqo, isa. Io, a cuva tiko koya, qara ni ko. Au nanumi Vinei sara. Au nanumi Vinei, au nanumi Vinei Kakaya sara. Bula vinaka Wesele Sagata, mai Nanoko, Navatusila, mai Navosa, kei ratou na nona veitinani, mai Kilaka, Kubulau mai Bua. Kei Vilikesa Duvu, o Form 3 tiko ena Drasa Secondary School, kei nona yaca mai Queensland, Australia. Dou bula, dou bula. Kei Tevita Sorouto. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Au na vakabula tale tu ga vei Serena, marama ni Kaiyale, na marama ni Tarukua, Cicia, mai na Yatu Lau. Malo bula. Vakaitikotiko sara mai Lautoka. Vinaka vakalevu na dau sema mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Tou na vakabula tale tu ga vua na gone turaga na Tui Kubulau. Meu sa bula re. Sema tu qori mai Kiobo, mai Kubulau mai Bua. Right. Au na vakabula, bula via bula re Buratu. Io. Vinaka vakalevu sara sema mai na, dau sema tu mai o koya na veiyakavi kece. Io. Ena Dredre Ga Mo Cegu, tukuna o ratou na qeqe mai Kiobo, bau kina vei Ratu Luke. Sema tu qori mai Taciratu, kei vei mi dau taleitaka na vakarorogo ena Dredre Ga Mo Cegu. Vei Buben, kena vuvale, vakabula tale tu ga vei Bulagi, kei ratou na kena squad, eratou sema tale tu ga mai kina na yakavi nikua. Vakanuinui vinaka tu yani Burotu mai Taveuni, vei turaga ni koro mai Burotu, vata kei na vei Stuken Rambo, vakanuinui vinaka tu yani vei tamai Wane, vata kei Jini Wane, kalougata tiko na vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Mai Mudre, mai Taveuni, vei Sepo. Vinaka vakalevu sara tavale na kena dau digitaki tale tu ga mai na Viti FM ena loma ni nomu tolili ena veigauna taucoko sara. Ni sa bula vinaka tale ga na cauravou ni Somosomo City mai Gau. Vakanuinui vinaka tiko yani, bula vinaka Nacho Tawake. Io. Kei ira kece sara na boys na cauravou ni Somosomo City. Right. Ra sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Io. Keitou kerea tale ga me keitou qai bau nanumi tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena LM 601. Dou bula vinaka. Ena igolegole cake ki Nailuva, takoso ki Burenitu Road. Mai Korovou, vinaka vakalevu sara na loma ni minibus na LM 601. Right. Na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Billy Sinolo, io, kei Simeli Sinolo mai Wainaloka mai Ovalau. Right. Tamai Saki mai Visoto, mai Lovoni mai Ovalau. Ni sa bula vinaka, dou bula vinaka tale ga na taciqu, dou sema tiko qori mai na itikotiko mai Baba, io, mai Levuka. Ena yakavi nikua, brother Wise, vakanuinui vinaka tiko yani vei noqu yaca. Kei kemudou kece sara na taciqu mai na delana qori mai Baba, io, mai Levuka, mai Ovalau. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na gone, vakabauta ni sa cava tiko e vica na pepa me yacova mai na siga nikua. Io. Ni da meca na nomuni veitarogi na Year 12, levu ena qai dua tale tiko na nodra pepa na siga ni mataka. Qori. So era na qai vakacavari tiko na macawa mai qo, sa vagolei tu yani na vakanuinui vinaka levu ena kena na ki qaravi tiko vakavinaka na itavi ni sa yacovi tu na gauna ni tatamusuki, vakabibi na ikatolu ni wasewase ni vuli. Eda sa vavaca tu yani oqo. Iko na lesu ni sucu vei na yabaki qo, taciqu? Tu a se bera tu ni vakadeitaka, au na gole beka i na koro. Se so na Na koro i vei? Sucu mai na koro i Nabunikadamu. Tovolea mo, tovolea mo. Se u Maniava, so ni taura rawa tiko mai. Tovolea mo vakadeitaka vakatotolo vei na vanua o sega ni sucu kina, baleta sa na dau tarogi mai vei keda na cakacaka. O sega ni sucu i vei? I ke sa na qai vakatau kina na roster. Keitou raica yani ni o sega ni sucu voleka toka ga i Suva. Na cakacaka kece ni sega ni sucu vakatau sa na vakacolai tu vei iko. Ia. Au sa na via kerekere sara vei kemudou na gone turaga. Io, mai. Vei kemudou na dau ni caka roster. Au kerekere me rua noqu macawa ni leave. Rua macawa na macawa ni leave, ni se qai leave oti ga qo. A tou via leave qo. Au sa tukuna tiko vei Mika. Keitou mai na koro, na gauna qo na sasalu mai vei keitou mai na koro. Na mana, e? Na gauna qo na mana tu vinaka sara tu ga na kena matua. Daba sara tu ga. Daba sara me gole yani sega ni sucu. Vakatawase, lai yacova tale na Siga ni Mate. Ena yabaki mai qo. Au sa tukuna toka ga vei noqu brother. Mai na koro. Au kevaka me datou sega ni sucu vata na yabaki qo. Au me lima ga vei au na vua ni mana. Me lima ga na kequ mana na sega ni sucu qo. A, vole vea. Dua na kena ball miti, vale vinaka sara ga. Me lima ga na kequ mana, au na sega tale ni kania e dua tale na kakana na siga ni sucu qo. Mana sara ga. Me lima ga na mana. Kena ibalebale kemuni sa na sega ni cakacaka na siga ni sucu, ni sa na gole na koro. Au na noqu cakacaka vua na kabani qo, taciqu, rogoca vinaka sara na history ni noqu cakacaka ke. Au tukuna tu vei tiko na boso levu sara na kai valagi na taukei ni valewalesi qo. Every Christmas, me vagalalataki au, au dau vinakata meu dau lai sota vata kei na noqu family. Na cava iko dau solia tu kina vei koya, a cava iko solia tu vei koya, vakadonuya tu kina mo lako? Sega, sega, e sega ni dua na ka au solia vua. Io, io. E ga na noqu kerekere tu. Alright. O, kerekere. Kevaka au na cakacaka, na veigauna taucoko au solia vei meu cakacaka, only the Christmas Day. Se dau Jiova mai, ke au dau tu mai na koro, dau lai marautaka na koro e siga ni sucu. Ke kevaka iko via Christmas tale ga ena koro mo kerekere rawa vei mai. O mai ko koro ni tukuna. Iko mo kerekere vei SN. Ko me na qai solia na nomu vei. A sa maqa tu ga. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, na ikavi ni siga Lotulevu nikua, na ika-14 ni siga. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas. Right. Cola vina Dreu Dems. Io. Kerekere tu ga ni me qai nanumi tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Na tabana ni wai e Sigatoka. Right. Dau mai luva tu ni wawale vei keitou na domomudou ena veivakamarautaki ena Dredre Ga Mo Cegu. Qo ga Wise Namaua, io, mai Nasama Village, Sigatoka. Right. Wise Namaua. Vinaka vakalevu sara turaga naita, vinaka vakalevu na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Mai na tabana ni wai mai Sigatoka ena yakavi vinaka nikua. Bula. O Waqa, o Tale, o Waqa qo, Tale China, China mai Shanghai. Tale Naua na koro. Bula vinaka tale ga Waqa, Liku Suasua. Io. Keitou kele tiko qo, keitou kerea tiko me keitou qai bau nanumi mai na vuvale na Usu family. Io. Mai Wairau Valley, io, mai Blenheim, mai Niusiladi, o Tumo, o Fi, o Sem, o Gebi, o Tokasa, o Didi kei Maya, o na Usu vata kei, io. Didi. Vata kei Maya, o na Usu kei Gumatua. Fika na Gumatua family, mai Timaru, mai Niusiladi. Vaka kina vei Aunty Sue, right, ena 33 Raymond Street, keitou dau taleitaka vakalevu na dau sema tu yani ena Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece. Mataniwili qori, vakavuna tiko na nomu wilika vinaka so na ka qori, se vaka me vakadredretaka tale tiko na wiliwili. Sa qai. Mai Blenheim e Niusiladi, Tumo, o Fi, o Sem, o Gebi, o Tokasa vata kei Didi kei Maya. Oi, oi, oi. E cava e leqe na noqu. Sega, vaka e tatao na nomu daramaka. Sa qai, e set sara tu ga, e catch. O rawa ni tovolea mada nikua, vaka me, vaka mada na draiva nikua. Dau tukuna ga vaqo tu pe, pe. A catch matana sara na nomu qani. Qori na dara tiko na levu na, kila qori sini vuvutaki. Mai vale, na sa dara tiko na matela qori ko draiva. E sa lima na siga noqu dara tiko mai vale na mateni. Lima na siga, sa qai lima. Sa qai lima na siga noqu dara tu e mateni tou na sana. Io. A cava e tukuna o koya? Tukuna o koya, pe. Catch. Vaka sara ga au sa qai raici iko na gauna au sa qai yabaki 18. Au gauna ga au dara kina vaka ga me qo vei au, keep it mai vei au. Se, set sara ga, rere vinaka sara iko ni o dara na mateni lele qori. Io. Io, au raici tiko vei iko ni o vaka mo vuvutaka tiko ni o dara. O sini dau vuvu, io, au ni kere ga vakadonu vei iko, kere mada mo daramaka mada na bogi nikua ni o draiva. Kua, qo sini mateni lele ka ni rai ruku. Wow! Mo na matailoilo ni rai vakadodonu, mo rai vakadodonu na gone sa. Right, right, right. Au sa rerevaki iko sara tiko na dara tiko na matailoilo qori. Sa tiko e dua na itaba, itaba ni yabaki ni bula. Qo daramaka tiko ena bogi. Ia sa vakadodonu. Sega, au dara ga na bogi, Mikaele. Meu raica kina vakavinaka na gaunisala ni gauna au draiva kina. Oi, okay, okay. E tukuna ga mai vei au ko na turaga ko volitaka vei au. Io. Ena vuke sara vakalevu na matamu na nomu rai. Io. Ena bogi na gauna au draiva kina. Au vakadinadinataka sara. Io. O tacimu qori e vuvutaka tiko. Koya tukuna sara ga vei au ya. Au vinakata tiko na matailoilo vei tua. Sega ni rawa, sega ni rawa ni tara na ka ni tua. O iko tukuna vei na daru mada no. Taciqu. Iko na sega ni tara na ka ni tua. Na matailoilo ga solia vua. Au na via tarogi iko mada na ulutaga na vu. Iko dau vuvu. Io. Na cava na ibalebale ni vuvu? Io. Rawa ni vakamacalataka mada na kena ibalebale. Io. Mo na qai sauma kina na nomuni taro. Na vuvu vaka me iko mo raici nomudou na ni dau danisi na gone ni soqo. Vaka mo yalocataka tiko, o yalocataki nomudou na ni cakava tiko dua na ka. Vaka mo vuvutaki koya. Sega. Au sega ni dau vuvutaki koya ni danisi vaya. E set sara tu ga vei au. Open air. E savasava. Kevaka me dua e toso voleka yani, mo sa raica na ivukivuki ni sa duatani. Ena vanua sa kadre kina na vuvu. Oi! Sa rauta, sa rauta me lai sega. Baleta ni sega tale ni vinakata e dua. E au ga vata kei koya. Ena noqu domoni koya. Kevaka e dua na veidomoni e sega kina na vuvu, kena ibalebale sa malumalumu tiko na nodrau veivinakati. Kena ibalebale vuvu e tiki ni bula. E tiki ni bula, na nomu domoni koya. Na nomu domoni koya. No good way. E rua tiko na mataqali vuvu, dua na vuvu ni veivakamavoataki, veivakacacani, dua na vuvu na nomu mareqeta na nomu vuvale. Sega, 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 sega. Tabu na vuvu, kua ni vuvu. A rauta me na sega ni dede tiko tini yavu na lako i Savusavu ya. Leqa na dede voli sa lesu tale mai. Ya gona na veidomoni kei na veilomani. A? Na veidomoni kei na veilomani, Mikaele. Rua ga na macawa sa lesu tale mai. Io, baleta me lesu mai, me tu na itavi me qarava i ta. Sa vaka e lila mai na yago i ta. Io, sa vaka e lila mai. O ta sa lila. Io. O kerekere lesu mai. Na loloma o vinakata na vitamin C. Aya, o sara. Kemuni tu, o ni dau taleitaka na vuvu se o ni dau vuvu? Au sega ni dau vuvutaka na oti qo. Io. Au tukuna vei iko na ka kecekece e dolava vei iko. Toro tale, gunu yaqona, veiwali. Ia me kakua ga ni sivita na limit. E a sara ga na ka au kaya tiko. O sa ni keri? Au na vuvu, sega ni dua na ka, au sega ni kila na cava na vuvu. Au sega mada ga ni dau, au sega ni vaiyautaki au me dua na ka na vuvu. E rua tu na mataqali vuvu, ka ga au kaya, e? Dua na vuvu vinaka, io, dua na vuvu ca, ko lai yaco kina na mavoa, lai yaco kina na veivala. Ko na vuvu vinaka ya, ko na nomu saga mo mareqeta na nomu. Dau tiko na dua na soqo, o lai suasua o iko, qai lesu mai nomu taiki, lesu mai mo sa curu ni vatunu. Sa on tu dua na music. Sa on tu dua na music ka vakamalua sara, o sa raici nomudou na ni rau sa veimokomoko tu vua na dua na cauravou, tavalena ga. Rau sa veimokomoko tu loma ni vatunu. E, widri sara ga mataqu. Au na yacova sara ni oti na sere. A cava e yaco? Io, se cava? E, na drau danisi tu ga, vasavasava, vaveitavaleni. Ta sere, sa sega ni me vanua ni ka. Iko na vuvutaka? Ni two step ya. Au na raici rau, na matanikau na via kila o cei o koya. Iko sa kila vinaka tu, iko sa kila, iko sa kila vinaka tu o nomu karua ya. Nomu karua. Sega, sega, kevaka e vaya, donu. Live me rau danisi. Oti ya? Kevaka mo qai raici rau ni rau hug tu vaya e dua na loma ni senikau i tuba. Sega. E na kena na iduvuliwa. E na sega ni rawa. Io. O rau na sega ni rawa. Vinaka ni na biliatitaki karua e ka. Fum. Sega, e na sega ni rawa ni hug tu o rau na senikau i tuba, baleta iko tiko ya, o rau. O sega ni rawa ni cakava ya o nomudou na. O sega ni dua tale na sere, o se baci hug tale. Io. Oya sa na tarogi, a ni cava? A cava oqo? Io. A? E na sega ni caka i tuba, na caka tiko e matamu, mo na caka. E vei iko na vuvu ya? Ke vakarua vakatolu? Io. E sa na tarogi ga rau, e cava drau vinakata tiko mo drau vakararawataki au se cava? Ke ni rau sa vaka me rau nakita. Qai katolu ni sere sa Westlife, kila ko na sere na Love Can Build a Bridge. Au na ravi sara toka na vanua ni lovo. Io, io. Ravi tu na vanua ni lovo. Io, ravi tu na lovo, losi tu, losi. Au na vakatovolea mada dela ni kava, e kida se sega. Io, io. Io. Kosa. Lako ni so na code. Okay. A vata ko na boga, ko na cauravou, ko na cauravou ya. O koya e tauvi vaka me cava na cini mate ya ko dau. Malumalumu. Malumalumu suni. Sega, dua na mate ni kuli, dau tauvi koya tiko na cauravou qo. Io. Sa qai lesu mai o koya dua na siga ni teitei. Sa raica o koya ni sa mawe tu na, mawe tu na vatunu. A caka tiko dua na soqo ena seni nodratou vale ga. Sa nanuma o koya me sa curu me lai vaqara danisi tu loma ni vatunu. Raica o koya ni levu na yalewa vulagi. Io. O na kemudrau sisili. Io, e vaka me tauvi vukavuka tiko o koya. Oi, oi, vukavuka. Sa qai sisili vakavinaka o koya. Sa qai dara ga mai o koya na isulu, kila o koya me ubia na vukavuka me kakua ni ra raica ira na gone yalewa. Sota liga balavu, taura sese balavu. Qai dua tale na ioro e domona qo. Sega sara tu ni kune. Ni dau dabe toka loma ni vatunu ya, e sega sara ni kune ni turaga rairai vinaka sara. Turaga rairai vinaka sara tu. Ka tu tiko ni vakataki ira na gone yalewa ra qai ga mai. Ra tarai ira na vo ni veicauravou. Io. Ra danisi, dabe. Dredre tiko o koya. Kila ko dua tale beka na vakatagi tarava qo sa na tarai au. Oti ya mai vakalailai, dua tale ni vakatagi, ira na gone yalewa se lako ga mai sivi tiko, tarai tale ira vo ni cauravou. Ra danisi koya dabe tiko ga. Tale vei oti beka e lima na sere. E raica ni sega ni dua na gone yalewa e tarai koya. A mani tucake ga vakamalua o koya, e tuba lai duri tu ga mai gaunisala. A moce o koya e dua na vatu. Io, vatu. Tamani vatu levu sara, vatu ni lovo. Io. Qai vakatubutubutaka dela ni kava ni vatu ni lovo. Tang! Tau ga vakamalua sa mada. Oi! Io, e. O cei qori? Io. Vaga me qo kosi tu tale o yau, e? Io. Ko tu ga mai vua na gaunisala tu na koya. Io. Na soqo qo e cava, cava tiko na veivakaduiduitaki? Soqo e tarai tiko se warai. Io, ni o tere kila o koya. Io. O ratou beka na taukei ni koro. Io. Ratou sa talanoa tiko vei ira na gone lewe vulagi. Ra vakataro tiko ira na gone lewe vulagi. Io. E katakata tiko na siga. Io. Koya e vakasigalevu taba balavu, io. E vaka qai dara tale tu, vakaiworo tale tu. E warai ni katakata. Ra qai tukuna ira na gone lewe na koro, koya e tauvi koya tiko na vukavuka. Ko vaka tiko kina qori. Sa ra qai stake koya tiko na gone yalewa. A kila o koya sa veivakaduiduitaki qo. E vakatubutubutaka mai na vatu na dela vuvu ni vakatunu. Tu, kila. Oi! Tamata viavialevu, oi, tamata viavialevu, o cei qori? A cava? Io. A cava, nomudou soqo sa laurai kina na veivakaduiduitaki, soqo e tarai tiko se warai. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas ena Viti FM. Ni sa bula vinaka tale ena yakavi ni siga Lotulevu nikua, na ika14 ni siga ni vula o Noveba na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, drau bula vinaka tai, qo ga o Saula mai Western Australia. Bula vinaka, bula vinaka. Dau vakamuri tu yani na Dredre Ga Mo Cegu, me qai keitou qai bau nanumi tu ga mai na noqu veitinani. Io. Tu qori e Viti mai Banaras mai Lautoka, veitinai Esther. Io. Kei ratou na gone o Una, o Ulalia, o Saula Junior, bula vinaka, bula vinaka, vata kei Esther, sa loloma sara tu yani. Au sega tale ga vakadua ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veiyakavi kece, au dau suka tu ga vaqo na dau vakatau, sa dau vakatotolo sara ga i vale. Right. Me rawa ni dau laki donuya, sisili, oti, meu dau waraka sara tu na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Meli Nauku ga qo e sema sara tu yani e Wanganui, ena ruku ni veiwabalabalavu vulavula mai Niusiladi. Vakabula vei Ben Serurova, vinaka vakalevu sara tai na sema tu mai, Bula brother. Australia, kalougata tiko na vu ni veitokani ena veigauna taucoko sara, vakabibi ena yakavi vinaka nikua, ena wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Qori o Ben Serurova, dau kilai tale ga na yaca Tamai Soko. Right. Bula vinaka Tamai Soko, vakanuinui vinaka tiko yani Melevani. Right. Australia ena yakavi edai. E Patiko, bula vinaka mai Niusiladi, Lewa Kuluva. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi vei Lewa Kavika, Lewa Kavika. Oi, Lewa Kavika. Vakanuinui vinaka tu yani qo na turaga ni Lutu, Wainibuka. Vei Rafaele Kamikamica Veretaki, bula vinaka marama tau. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Vata kei na vei Remesio Nacagi, ratou sema sara tu mai qo mai na Vanua Levu, Australia, mai Queensland. O Iosefa Vui, Sovita Moceitubo, Vili Cama kei Reme Nacagi. Keitou vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi ena Dredre Ga Mo Cegu. Kedatou kece qo, kedatou sa vakawati, datou sa yacova mai qo dua na yabaki ni bula. Au dau raici iko tiko vakalevu taciqu ni dau kacivi iko na yaca. Se o kacivi tiko ga na Dems. E, bula vinaka Dems. Iko na gauna qo mo sa vakavulici ira na lewe ni vanua kei ira na itokani. Io. Mera sa kacivi iko na yaca ni vakarokoroko. Bula vinaka saka tamai Yavu. Io. Ena siga ni yaga mo na tukuna. Bula vinaka tamai Jone. Kemuni ni kila. Bula vinaka tamai Faustina. Right. Me vaya. O kemuni ni kila na niu sa tu kacivi tu vei na tamai Yavu. Se o cei e kacivi tu na Dems. E so dau rogoca tiko vale cakacaka, so tale na vina so. Na radio name, radio name qori. Dems, bula. Io, me kacivi na radio name, na radio name tale me sa tekivu kacivi ni kina na vakarokoroko, tamai Yavu. Io, au qai kaya kina, qai vakatauvi ira, kevaka e dau via kacivi au na tamai Yavu, kati kevaka e dau via kacivi au na Dems. Au dau raica so na gauna ke dau taubale vata i tauni, dau kacivi iko na yaca na tamai Yavu, nomu reaction. Vaka o guys, vaka, sega ni vaka cata, vaka e guys taka. Sega, tabu. Tabu. Ni gauna ga e kacivi kina, "Ei, James, ei!" Io. Vaka o, ei, o qori. O, ei, o sa lo vaka mo kau mai. Ia ni kacivi tamai Yavu. Ei, sa vaka e, ni ira kece era kila tu ni tamai Yavu au. O cei so kila? Era ni dau maroroi tiko. Era kila vinaka. Sega, qai o guys taki tiko. Vakabula tiko ni tabu, guys. E, o Joey Ravono, vakabula tiko mai vei kemuni, Mike Marama Knight. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. O Joey Ravono sema tiko mai vei? E, sema sara tiko mai qori mai Cunningham. O ni vinaka tu ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Loloma tu ena vanua bibi o koya vei turaga Knight, vei Michael Radua. Vei ira na liga ni veiqaravi, noda veitolo ni gaunisala, vakabibi tu vei iratou na genge ni China Railway, right, vei tamai JD. Kei na vuvale, vakabula tale tu ga i Waitaqolo mai Naitasiri. Dou bula, dou bula. Dou bula vinaka tale ga na sema tu mai qori mai Raralevu. Io. Mai Nausori, vinaka vakalevu sara sema tu mai. Vei ira kece na liga ni veiqaravi. Right. Ena tabana ni gaunisala. Fiji Roads Authority, dou bula vinaka tale tu ga, vakabibi vei iratou na genge ni China Railway, na kena dau sagai tu, io, me buluti na pothole. Right. Me vakavinakataki na gaunisala. Me vakadrodroi tu ga na veiqaravi vei keda ena veigauna taucoko. So vei ira na draiva. Io. Sa lai vakavanua wale tu na nodra vakabesebese. E nodra gole, noda yasayasa baleta na leqa ni gaunisala. Io, ira qo. Io. Era semata. Dina. Era walia na leqa, era sauma na nodra taro, era, right, draivi taxi, baleta na cava? Io. Baleta me drodro ka maravu na veitosoyaki. Ni bulu vinaka tu na kena gaunisala. Vakabula mada vei na daru momo. Momo, bula vinaka vei Momo Akuila Vagaji. Sema toka mai qori mai vale, sa vinaka vakalevu sara na dau sema tu mai na veiyakavi kece. Au dadabe tu mai vale na yakavi nanoa, voleka toka na 6. Io. Au raici koya ni tu i tuba va na porch. Dabe toka na nona wheelchair. Yakavi nanoa se yakavi ni siga? Bogi rua. Tusiti. Yakavi ni siga Tusiti. Au raici koya ni dabe toka va na nona wheelchair i tuba, sa ra motoka toka, ra veiciciyaki toka na gaunisala e vesivesi. Nona rai tiko ena nona dela ni loga. Au sa voleka toka na 6, sa kaci mai o koya vei iratou na gone. Ei, dou kauta mai noqu retio. Dou mara vinaka kena battery, kauta mai kena noqu retio, baleta sa voleka na Dredre Ga Mo Cegu. O koya na vanua cava e tu kina. Ni sa dau voleka na 6. Sega tale ni dua na program, sega tale ni dua na ka me vakataotaki koya. Sa dau on sara o koya na VTFM 92.2 FM. Me rogoca ga o koya na Dredre Ga Mo Cegu. Vakabula tale mada vakadua vua vei. Bula vinaka, bula vinaka, Vagaji, vei ira kece na lewe ni pasidia ni basi ni Lomaivuna. Vei kena draiva o Seni Nawanawa, vata tale kina vei Mosi. Right. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na draiva ni basi. Io. Kei na kena pasidia. Levu ira na draiva Ni ra qai dau gole tu vaqori, sara ga na pasidia sa dau kerekere, kerekere, switch mada na Viti FM. Qori. Baleta ni ra sega ni dau via calata. Right. Na Dredre Ga Mo Cegu, na traffic, io, na icolacola, so mada na gauna qo sa vakasamataka tu na ulubale me lai cavuti vale na vu ni suka bera. Right. Da vakavinavinaka vakalevu na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ni sala vata tu yani vata kei koya. E yaco ni vale. Io, qai rogoca dratou spoiltaki ka o ratou na la Dredre Ga Mo Cegu. Nona tauyavu sara tu ni vale me oti na cudru ni taro. Na koro i cecere duadua sa tara na turaga ni valu qo. Turaga ni Vanua Levu. Koro i cecere duadua ni veiqaravi ena mataivalu ni Viti. Na DSOMYZSC. E dua na koro i cecere, na nona metali, ena nona veiqaravi ena mataivalu ni Viti. A cava na metali? DSOMYZSC. Era na kila vinaka na mataivalu kevaka ra vakarorogo tiko mai na gauna qo. Sa, a? Au na noqu kila na rege ni mataivalu, vata kei na kena metali cecere duadua, sa qai rogoca vakadua e dua. Io, qo e dua qo. Na DSOMYZSC. Naba na ka ko tu qo, sa na naba tani dua na naba plate katavila. Sega qo na, Ia na cava na kena vakabalavu? Na kena balavu, kena ivakabalavu e tiko, sa qai yaco na gauna e caka kina na kena na turaga qo. Io. Turaga ni loma ni Vanua Levu. Qo dua na vaka me koroi. Io, kena koroi, na nona koroi. Na nona cabeta vata na itutu vakamataivalu. KPMG. Io, KPMG, qori o turaga na Talai Sabale, Ratu Sepenaia. Qo, dua tale, dua tale qo na DSOMYZSC. Sa lai caka na kena i Vanua Levu, sa qai vaqarai me dua na MC, me MC taka na soqo ni na kena caka na kena kakana. E dua na MC vavalagi, e dua me MC vaviti. Sa qai laurai me dua na turaga. Me vakadewa. E me vakadewataka tiko na nona MC vavalagi na turaga. Ko sa mai MC. A caka sara na kena, sa ra marautaka ira na wekana na kena sa, nona sa cabeta na itutu cecere. Turaga kei na marama. Ladies and gentlemen, turaga kei na marama. Today is a very special day. Special day. E dua na siga namaki vei keda. Ia. E? Sa qai yaco na gauna me sa lai vakamacalataki kina. The medal are as follows. Na nona metali. Na turaga qo. The scrap metal. The scrap metal. The scrap metal, volivolitaki. Ia. Ia, sa qai tukuna vua. Ladies and gentlemen, these medals are as follows. The DSOMYZSC. A sega ni bera sara o koya vakadewa vaviti. Turaga kei na marama. Na nona metali, sa me rawata, sa me rawata, na siga nikua ka da mai marautaka tiko na kena soqo. Io. E yaco na nona metali. Io. Na Dasao Manaigila, na itoki ni belo sa ca. Na DSO. E? DSO, na Dasao. Ko na Manaigila, na MY. MY, Y, Naigila. Manaigila, na itoki ni belo, ko na Z. SC, sa ca. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Lotulevu nikua, ni ka 14 ni siga ni vula o Noveba. Au na vakayadra tale tu ga, sega ni kila na gauna cava au qai sarava tiko kina na Dredre Ga Mo Cegu ena gauna oqo. Io. Se duidui beka na vanua kei na gauna eda veisema tu kina na yasa ni vuravura, ni sa laki bula tu kina. Dina sara mai. Ni sa yadra. Ni bula vinaka, vinaka vakalevu na dau sema tiko mai ka dau taleitaka na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ka levu era tukuna ni dau iluva ni wawale, ni dau lesu mai, ni dau lesu mai na cakacaka, ni dau cola tu mai na wawale ni cakacaka ena loma ni dua na siga, dau luvata na wawale. Dina sara. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ni so era dau sega ni calata na vei 6 na kaloko me dau yaco totolo mai vale, sisili vakavinaka, dua na belo ti katakata, sa qai waraka tu na 6 na kaloko na veiyakavi. Right. Me sema mai na Dredre Ga Mo Cegu. Io, o tacimu qo sa via gole tiko valagi. A tukuna tiko vei au na vica na siga sa oti qo. A tiko na nona ituvatuva. Iko Mikaela mo sa radini ga. Ka kece o, ka kece me. Na ka kece ga iko se tiko vei au. Me, baleta na ka kece da kila ga na veiwatini ga Dubai, e? Io. Au diva meu se yacova tale na yabaki ni bula ko tiko. O, kua, kua. Kua. O koya sa wasea tiko vei au. Ena oso na nomu qaqalo na mama. Wa, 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 au se vakamacala tiko. Right on. Na ka ga o koya wasea vei au, wasea tiko yani qo. Meu yacova na yabaki ni bula ko toki na qo, meu se 30, 20 vakacaca va. Meu toso i valagi. O koya sa tiko. A cava o ko, a cava o nomu vinakata mo lai 30 kina i valagi? Sa mo dua na yabaki ni bula qori mo sa toso e noqu family i valagi, mo sa lai, mo sa toki kina baleta na au sega ni nanumi au. Au nanumi iratou tiko na luvequ, na noqu future mai muri. O yau, vei au. Mo ratou lakova na vuli vinaka, kei na bula vinaka. Ratou sa laki bula marau, me ratou na tiko qo i Viti. Ko ga, e? Ko sa daumaka sara tu. Ko tukuna o koya vei au, nona, ni sa vinakati tiko na nona ituvatuva me ratou gole Chicago. Chicago me lai vini. E lai sotava na kolo. Au na vakanuinui vinaka tiko vei ira na noda lewe ni matanitu. Era tiko qo na bose. Era tiko qo na dua na bose, na bose ni COP29. E vakayacori tiko mai na koro turaga kei Azerbaijan. Baku. O Azerbaijan, na kena koro turaga, ni volai, BAKU. Io. Ka vei kedatou i Viti, sa vosa ca sara ga. Baku. Io, na yaca ni vanua, na yaca o Baku. The city of Baku. Io. The capital city of Azerbaijan. Right. Ka vakayacori tiko qo na Bose Levu ni COP29. Koro sara ga e vinaka tiko mo dau lako kina. O, vanua sara ga e vinaka tiko na taciqu me ratou lai bula kina. Io. Ena city levu Baku. Io. Kerekere, drau lai vio ga mo lako duadua. Ena city levu qori mai Baku. Right. Ena koro turaga kei Azerbaijan. Right. Vanua ni vinaka tu yani vei kemuni kece sara na ivakalesilesi o ni a vakaitavi tiko kina. Ni sa tiko mai kina na gauna oqo, vata ga kina, nuitaki na dua na veitalanoa vinaka. Ena laki qaravi kina, lesu mai me na mai vakatorocaketaki kina na noda vanua lomani. Dou sa bula vinaka mai Rose Hill, NSW, mai Sydney, Australia. Io. Au veinanumi tiko yani qori na marama na tinaqu, Nanise Tuimaba. Io. Na Roro Magiti mai Tuatua, Koro, Lomaiviti. Right. Loloma tu yani vei kemudou vakabibi vei mataqali Mike qo ga o Tuks Tuimaba. Vinaka vakalevu, Tuks. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Rose Hill. Right. Mai NSW, mai Sydney, Australia. Na vakabula tale tu ga yani qo vei William Dunn kei Seru Naceba, vinaka vakalevu na nomudrau dau sema tu mai ena veiyakavi taucoko sara. Qo vei Fereti qo, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei S Queen, Vini Naiveli, Marama Night, kalougata tiko ga na vuku ni veitokani mai na Muaira ni noda vanua. Ena vuku ni veiqaravi, vakabula tale tu ga yani qori vei ratou na ilala, ratou sema sara tiko mai qo, mai Shop and Save, mai Valelevu. Ratou dau digitaka tale tu ga mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece sara na draiva ni taxi, na draiva ni taxi qo na LT055. Vakanuinui vinaka tu yani ena vanua cava ga o veivakaleci tiko kina ena yakavi nikua mai Nausori, vinaka vakalevu na sema mai ena yakavi edai. E cava? Dredre. E dua na ka e tukuna. Au dua na turaga dau vosa balavu qo. Sa lai lakolako tale, sa lai nanumi koya tale o koya. Ei! Mai, mai kemuni, a cava ni via tukuna? Au via taroga tiko dua na taro vei iko. Vei kemudrau ruarua, e? Io, mai. Kevaka e dua na matanitu e vuravura. Io, io. Mo sa via tokitaka kina na nomu vuvale. O koya tukuna o koya ni via toki Chicago. Liu mo kemuni. Matanitu cava iko via toki kina nomu vuvale? Fiji, the land and the people. Na cava tale mo lakova? Sa qai au kila ni iko tiko qo i Viti. The way the world should be. Kevaka iko vinakata mo dua tale na vanua i valagi. Io. Mo sa tokitaka kina na nomu vuvale, mo dou lai bula kina, ratou lai vuli kina na gone, cakacaka, sa tosoi kina na bula. Na matanitu cava? Kemuni? Au sa tukuna. Au ratou. Ko sa tukuna ko Fiji, the land and the people. Io, kemuni? Au na matanitu levu o Amerika. Ia. Kei baleta? Matanitu Amerika ko dau kilai tu the land of opportunity. Levu na opportunity tu kina, e? Na matanitu levu o Amerika, na cakacaka mada ga, na bula torocake ni vuvale, ratou lai vuli na gone kei na rawa ka ni bula vakailavo kei na bula torocake. I chose to go to America. Ke o sa mani sureti ena dua na soqo levu, o na vakaio mo lako kina vaka e dua na pati mai Amerika? Io, au na O sa lai dua tani tale na nomu taro. Sega, au taro, o sa na lai raise-taki au via taroga gona vei koya. Au via taroga gona vei koya, na sureti kena na lako. E lako. O sa na mai tiko. Au na via gade tu ena matanitu qo. Au na via lai. Sa koya Middle East, dua na matanitu mai Middle East. Io, Middle East. Io, e? Au na via lako tiko i Lepanoni, Isireli. Oi, oi. Au sega, ga koya. Baleta na ka kece era dau volai tu qo na iVolatabu, baleta au na gauna siga ni kina. Au dau nanuma vakadua tu de ra ka kece era volai tu qo na iVolatabu. O Jerusalemi. Io, e. O Isireli. Au nanuma de tu mai lomalagi. Wow! Levu kina, vaka meu sa toso tiko mai na noqu kila ka me baleta na Sunday school. Io. Au sa qai kila ni ka kece qo era volai tu na iVolatabu. Era tu ga qo i vuravura. Au via lai raica sara ga. Gade ni kuka, e tu taucoko kina na kena mape. Ia, kaba na bai. Io, o dau via. Sa mera mo qori, happy anniversary. Sa rau happy anniversary. Isa, vinaka vakalevu. Nikua na ika18 ni siga ni vula o November. Nikua e ni rau anniversary ni vamugu. Sa yabaki vica? Yabaki ciwa. Yabaki ciwa ni tiko vakawati vakavuvale. Marautaka tiko na kena ikaciwa ni yabaki. Right. Ena yabaki qo, mai na ikaciwa ni yabaki. Vaqo na 2015 keirau a vakamau kina. Vakalotu. Ena siga Vakarauwai. Sa dina. Na ciwa na yabaki ya, bau dua na gauna bau raikivi, dua na gauna. Sega vakadua ni raikivi. Sega vakadua ni raikivi. Raikiliu. Koya ga cavuta ya o koya na imatai ni gauna tou veitalanoa kina nanoa. Tukuna o koya eda tamata ga da se tu qo i vuravura. Na vale sara sema tu mai na yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka kemuni, kemuni sa via balavu toka vakalai. Au sa 20 vakacaca. Au via 28 beka se 29. Au. Baleta iko qalo vou o Namoka. Sega ni qalo vou o Namoka. Oi. Daru qai yabaki 19. Sa tamusuki na nodaru gauna ni bula vakacauravou. Oi. Kedaru warai tale na gauna ni cauravou, vaka na gauna yalewa ka na ko ni. Sa rauta mo ni qai via cauravou tiko ni sa qai. Kedaru 19 ga, sa yaco mai na mama. Stop. Stop the what? Baleta ni gone yalewa sara ga sa kauwai na koro. Dina sara ga. Ia keirau a gade ga. Keirau a gade, tukuna o koya lai sarasara mada neitou koro. Tukuna o koya nomudou korokoro vakacava? Kila na noqu koro kevaka o vakamacalataki vei iko. O Sydney, Australia ga. Io. O Waikete Nakelo. Na California. Keirau qai vodo, keirau qai vodo mai Nausori. Io. Vodo mai Nausori, keirau mai sobu dua na lesu ni sala vei kemuni na kila na qai na koro i Waikete. Vodo se. Keirau sobu dua na lesu ni sala, na yacana o Naitalasese. Io, na vanua qo na gaunisala e vaka e Veilatai, vaka na Kauveilatai. Right. Ko yacana kina ko Naitalasese. Iko rawa ni tala i kea ni o sobu i kea. O sese. Kevaka iko sega ni kila na vanua, rawa ni o sese. Na gaunisala ko qai sobu i Bau, vei ratou na wekaqu mai Bau. Right. Ko na gaunisala ko takoso ni vaqori vei ratou mai Vunivaivai. Right. Muana, Nakaulevu, Visama, qai tale ni vei ratou mai na yasana o Rewa. Kei na gaunisala laqere ko gutuwa vakadonu sobu ni neitou koro. Keirau sa sobu i kea vata kei neitou na. Taubale. Au sa qai dredre na lori ni dou qai na koro na siga, e? Keirau sa qai taubale tu vata na marama. Io, set sara ni lako. Waste time, ni sa warai na lori. Ni lako tu na story, vinaka, vinaka. Ni sobu na tiko tu ni gaunisala. Vinaka, vinaka, vinaka. Sa vodo mai Nausori, keirau sa mai sobu i kea, au sa vakamacala vei koya noqu lewa. E lailai na noda domo tiko tu, e levu tu na noda domo tu mai yalewa. Au sa, au sa, ia, au na rairai vinaka i tua. Sa drau koya mada ni takoso. Vata na kena kamica, on tua. Au kerekere meu vakaoti sobu mada noqu italanoa, noqu takoso. Keirau sa sobu i kea, e sa sobu tu ni tala se sa raica toka na gaunisala laqere balavu sobu na koro. E vei na siti? A vaka sara qo ko vei au, me kele ra dua, io. E vei na lori me daru vodo sobu, io, noqu lewa. Na noqu koro dau dre na siga levu vaqo era na lori era dau park. Ko vava? E sega ni ra dau qai vaka, dau qai, daru taubale tiko ga, daru na qai dua ni dua na lori, daru na qai vodo. Keirau sa gole tiko, taubale, taubale, qai. Ia, vinaka toka na buca ya. Na siga keirau qai tiko qo, qai na gaunisala mai na koro, qai viqua wavoki. Viqua na bati ni gaunisala ruarua. Qai gauna ya dreu sara tu ga na quawa. Keirau sa taubale, au sa tukuna vei koya, na noqu koro, na city, na city ga, o Sydney, Australia, tutu sara ga mai na koro. Quawa city. Ni o sobu ga, ni o sobu ga vaqo na lori mai na koro, sobu ga taubale ga na footpath. Footpath ya qai lai cava sara ga ruku ni loga. Ewa, ewa. Sa keirau qai, sa keirau qai, sa keirau taubale sa via oti beka 10 minutes, sa katakata na siga, kaya o koya, ei, sa vei na nomudou koro? Bau dua na bus stop tu ke, daru cegu mada. Na bus stop, daru na kona ga qo, kona tale sa bus stop, daru cegu vakalailai. Iko sa raica sara ga na veidoka ni vale mai na koro. Keirau qai kaya, au sa lala kei temu. Au kila na Kalou. Na Kalou sa dau vakarautaka vei keda na ka kece ga. Iko sa raica ga na yasa ni gaunisala daru tu kina qo sa sega ni leqa. Na kakana sa tu ga kina, sa viqua wale ga. Cava tale vinaka? Sa dreu. Taubale tu ga qori sa via kana, lade yani vanivakata qori, darava na bai qori, tauca mai rua tolu noqu awa, kana tu daru toso. O na guilecava kina na lala ni kete. Keirau. Ia mai teni o rai. Veivakalolomataki sara qori mai. A? Veivakalolomataki. Sega. Kevaka vei. Vinaka se bera ni kaukaua kina na lawa, na gauna qo, na lawa. Na lawa ni cava? Na veidomoni ya, na veidomoni, Mikaele, sa veikau tu ga na veidomoni. Lawa ni vakatobolataki ira na lewe gaunisala. Ia, na vakaoca ira na yalewa na vakacakacakataki ira. Orait, o koya me sa vaya ke sa warai ni sa kila ko ni lawa, se sa domoni, me sa lesu tale mai. Me lesu tale vata, me sega ni kila na gaunisala. Ni o koya sa muri oti ga. Na veidomoni, e leqa vei nona mataqali ni domoni tu, sa vosota mai ya. Qai dara tu dua na vinivo levu, qai taga i se dua qo taga ke. Ni keirau yaco ena koro. Sega ni roro nona. E cava na noda cakacaka? Isa. Kevaka me beka me warai na quawa na siga, o marama mataqali ke sa drova ke lesu. Kena ibalebale iko bau sitaki quawa. O koya ga e tauca ga vaka iko, au via vakaraitaka ga vei koya, na noqu vanua e vanua vutunia. Ni taubale tu mada ga e gaunisala, ni sa via kana na quawa. Na Kalou sa vakarautaka na veiquawa. Sa dreu wale ga na quawa. E otioti ni vaka vei marama mataqali ya na quawa. Na vale sara sema tu mai na ka vinaka nikua. Oti tu na siga. Se wa bibiri ga na dei tu, ruguraki. Sa bera ni oti noqu italanoa. Keirau yaco ni na koro. Yaco ga ni na koro sa. Sa via gunu yaqona tiko, ni koro qai ni vesiri. Keirau sa yaco ga ni na koro sa tevu sara na bini kara, me keitou sa vakasigalevu. Eratou kaci mai na dauviyana mai na koro. Dauvi. Dou toso mai, drau mai vakasigalevu. O, warai, vinaka, sa sega ni sala na ketemu. Dou na tamani kana quawa levu, au cakava tu qo mai gaunisala. Nikua, i vei, tauru gade tu vei Tamadralevu. Io, dodonu me na lai marautaki na ika9 ni yabaki, ni yabaki ni nodrau bula vakamau. Donu vinaka. Mai na 9 na yabaki, sa vica na gone, tolu na gone, dua sa tiko mai lomalagi. O Faustina, dua tale o Gaby, kindergarten tiko qori ena SOLN, vata kei Bona. Na ituvatuva qai tiko qo, me na vica? Walu. Wow! Christ. O Bona, na itokani dau ni veiqaravi. Isa, kemuni, ira ko Mikaele. Me ra dau nanumi na marama. Io. Au sa rogoca ga na iwiliwili qo, isa. Io. Dau bau lomani ira na marama. Io, e walu ga. Turaga kei na marama, sa na cava kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Siga Lotulevu nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Right. Qai namaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Siga Vakaraubuka ni mataka. Ni vakacegu vinaka, ni sa tei moce mada. Ni moce.